Kyakusiimire Maureen n'omwe aha baahonire obwahati orikushaba obuhwezi bwanyima y'okushanga ngu buri kwezi aine kushohoza 25,000 y'obujanjabi. Ogu nayongyera agira ngu abashaho bakamugira ngu tibarikubaasa kumukwataho yaaba ataine sente zirikwingana 700,000. Nkeeyo naamarayo ameezi 6 naarugayo, ku naarugireyo naija naaza omuka banyohereza omu kiriniki n'omukono gwangye ogu ogumurikureeba. Ninsaba obuyambi, ninsaba ngu munyambe mazima, tinyine sente ezo, tinyine sente ow'okuziiha. Nyina w'abaana abaayitsirwe Mary Mayi naagira ngu abaana tibaine buyambi bwona nikwo kushaba abanyambabazi kumwirukangirira. Nibo bayitsire baita Conrad Mayi, baita Olivia Ninsiima owaabaire nandeeberera, babiita babiiha omu magara g'ensi, naasigara ndi aheeru, naasigara aheeru. Mbwenu ninshaba obuyambi ahabw'ogwo omwana owaahonokireho, omukono nigushaasha. Ogu nayongyera agira ngu niwe arikureeberera abaijukuru kwonka taine ntaasya yoona. Entaasya tingiine, ebintu nka mbiine byafa. Orutookye oru naabaire rwabaire niruntahiza rukafa, barara bacteria ekaruteera rwafa. Kwiha obwo tinyine h'okwiha sente, mbwenu naaninsaba ninsaba obuyambi. Haahinguraho ameezi 9 kuruga omusirikare wa UPDF aita abantu. Gashakwa Kiiru Ramadhan.